Mas ntawm no kuv ho tham ib qho ntxiv rau peb cov tub Hmoob uas peb hais txiv xaiv, lossis puas yog zaum peb ho mus ua muam phauj txiv dab laug kis na. Kuv pom muaj ib co mas tus txiv xaiv hais pem tuaj, ces cov nrad teb kuj tau, tiam sis muaj ib co mas tsis tseev cov nrad teb li ntag. Yog cov nrad teb hais tias, o, peb xav kom tau li koj hais no ces cia li tias, yog nej hais li ko mas kuv tsis hais li ntag, tsis pub cov xyom cuab teb li ntag. Nws hais tau zoo tau phem los kom cia li yuav xwb, yog tias cov nrad teb mas nws tsis kam hais. Mas kuv hais rau peb kwv tij Hmoob, kuv tsis hais cob coos rau ib tug twg, tab sis kuv lub qhov muag pom kuv thiaj hais. Mas kom peb txhob ua li ntawd. Peb pom xeeb hais ces peb xav noog lawv tias ua li nej puas zoo siab, nej nyiam dab tsi, ua li hais nej ntshaw nyiaj ntshaw kub ntshaw nom ntshaw tswv pom, xav kom hais qhov twg los yus yeej muaj cai hais tau rau lawv ntag. Yog yus ho ntshai mas yus txhob ua. Kuv pom ib co txwj laug los yog tsis hais tub hais txiv xaiv, tus ua li cas kuj muaj na. Nej ib co mas nej ntoo kaus mom, ntoo lub kaus mom xwb twb tseem zoo saib. Thaum nej mus foom kom mas nej tseem ob txhais tes ris rawv li uas nej ris ib lub hnab nraum nraub qaum thiab, mas nej yeej tsis txaus yim rau luag li thiab no. Mas kuv xav hais tias, o, peb kwv tij Hmoob, yog nej ho ntshai npaum li no mas txhob ua, nej ua no nej poob plig li, sai plig li, nej plig nyiaj plig kub plig tub plig kiv poob tas, luag khaws tau nej ntshai ces luag tau no na. Peb pom xeeb hais mas peb tso kev plhuav ntag, ntshe nej tsis yuav xwb, nej yuav ces foom kom tau ntag. Ua li ntawd mas thiaj yog luag pom xeeb poob nyiaj. Nej twb tsis yog hais dawb lawm, nej twb yuav nyiaj ntawm luag txawm tsis kim kim los yeej kim tsawv, luag tias 1000 mus rau 1200 lawm. Nej hais ob peb nyuag xuab moos xwb twb yuav nqi kim npaum ntawd lawm. Mas kuv xav kom peb sawv daws txhob ntshai, peb pom xeeb yuav foom rau luag, rau luag nrad luag tias, o, peb xav kom zoo li koj hais ntag lauj no los yus yuav tsum tias, ua li na, kuv pom xeeb foom rau nej kom nej tau ciaj nom ciaj tswv ntag. Ua no mas luag thiaj zoo siab. Ho ib co ces hais kiag luag teb kiag no xwb, nej tseem teb thiab yog kuv tsis foom ntag na no mas qhov no nws tsis yog cai lawm na. Es kuv hais rau nej li ntawd, peb kwv tij Hmoob, peb cov uas raug mus ua tub coj xais los yog ua muam phauj txiv dab laug los yog ua kav xwm mas peb txhob ua siab me. Ua dab tsi peb ua dawb paug mus pub rau luag. Yog koj ua siab loj, nim no luag tau los yus yeej tau, luag zoo yus yeej zoo na. Yog yus siab me me ces yus tias, ub, tsam lawv tau ces lawv tau tiag thiab os, mas yog yus ntshai mas txhob ua na, ua ces tsis zoo thiab os, ua ces pluag thiab. Nws zoo li ntawd thiab na, mas kuv yuav tham qhov tseeb, kuv tsis yog hem nej os. Tiam sis mas ua dab tsi mas yog koj tsis ntshai li ces yeej tsis ua cas na, yog koj ntshai ces tsis zoo ua na. Peb kwv tij Hmoob mas tham li no rau nej xwb. Ho ib co mas kuv muab tham rau nej, ho yog yus niam yus txiv kiag los yog yus niam tais yawm txiv kiag na, mas kuv hais rau nej tiam 21 los yog tiam 1900 no los tau. Peb Hmoob, peb muaj kev caiv kev chim na, kuv hais rau nej, kuv tsuas yog pom cov mus tshawj, mas tub ki thiaj los hu nkauj rau niam txiv xwb na. Thab npas peb Hmoob peb yuav tsum muaj kev tu siab, cas peb cov coj dab coj qhua ib co mas tub ki tseem ho yuav muaj kam los mus foom rau niam txiv thiab, ntxhais vauv los tseem yuav muaj kam los mus foom rau niam txiv thiab. Es yus twb yog me tub me nyuam es yus los foom tau dab tsi na? Foom ces yus pluag xwb os, foom ces tsis zoo na. Mas kuv hais rau kom peb sawv daws paub, qhov no yog kuv qhia nej, kuv tsis cem leej twg. Tiam sis yus txawm yuav ntse npaum li cas, paub npaum li cas los yog yus niam yus txiv lawm, tsis puas yog yus niam tais yawm txiv, yus niam hlob txiv ntxawm lawm. Yog yus tsev neeg lawm ces yus tsis ua li na. Es cia cov sab nraud ua, es yus txhob ua. Txog caij yus ua, ntxov tsis lig yus yeej tau ua, tab sis yuav tsum yog sab nraud yus mam ua. Yog yus tsev neeg kiag, muab hais meej meej hais tias yus tsev neeg tij tu hauv kwv tu taw ces yus txawm txawj npaum li cas yus ua tsis tau lawm, yus ua ces luag yuav luag yus. Yus ua tsis zoo dab tsi yus txhob ua, yus tsuas muaj hais tias tu siab thiab lub kua muag poob xwb, es yus yuav sawv los mus foom rau luag no ces tsis yog lawm. Es kuv muab tham li no rau nej cov me tub me nyuam uas nej tsis tau paub, tsuas yog pom cov mus tshawj tub ki thiaj li ho yuav los mus hu nkauj tau rau niam txiv xwb. Peb cov peb tsis tau mus tshawj mas peb tsis muaj cai ua li ntawd. Qhov no yog ib qho lo lus qhia rau sawv daws. Yus txawm txawj txawj ib niag plab los yus khaws twj ywm rau nruab siab. Txog caij ua muaj ib hnub twg yuav tau ua, txog caij hais yeej yuav tau hais, yus txhob muab coj los siv li ntawd. Ces yog yus tseem muaj xya tes yim taw ces luag tus yuav hais li cas los muaj, luag tias, Ub, niam txiv tuag es mam li tau los ua li ntawd, yog luag tej tuag no nws tsis tau ua li los? Qhov no peb Hmoob lub qhov ncauj hais li cas los yeej tau. Mas kuv thiaj muab nqe no coj los tham qhia rau peb cov me tub me nyuam Hmoob uas nej tus ho paub lawm los nej ho zam txim pub, tus ho tsis paub yog yus niam yus txiv yus txhob mus ua na. Nim no, qhov no yog lus qhia xwb os, kuv tsis cem nej leej twg. Leej twg ho tau hnov kuv cov lus lawm no los hais tias, Ub, thaum hnov yog Nyiaj Pov hais li no lauj, kom nej sawv daws ho zam qhov ntawd na. Kuv lus hais li no xwb.